Ok ngagai bisi ke kala nanya aku nama efek kena aku uhh recording ba Cahaya Manis sound sound lagu Ricky Ricky El ok uhh tu meh sound kena aku, aku ngena Metalzone MP dua aku ngena chorus ultra chorus aku bisi ngena tu baru lah nadai ngena tu maya nya bedau bisi ngena tu uhh bedau tu aja sida tu aja bekerja. Yang paling mayuh bekerja duit itu. Okey. Tu paling mayuh bekerja. Sa EQ aku beketu. Ha, tu terpulai ngagai kita empu uh, ampli lah. Ngagai kita empu ampli, kita empu speaker. Bekeni sound kita ba speaker. Nanti kita ngena jack return. Ha, aku ngena tu. Nanti jack ari return. Nanti jack ari input ari depan. Ha, bisi preamp, tambah preamp depan. Ha, sound beketu. So ba preamp dia ba speaker aku beri semua dalam 15 5 20 12 12 jam 12. Ha tu aku empu chorus beketu. Ha tu empu EQ. Ha tu delay aku. Delay aku memang semua betul beketu lah. Okey, cita rasa masing-masing. Ha compressor semua beri lumur satu lumur satu. Okey. Ha, pia mega bisi ke nanya aku ka siku dua nanya nuan ngena efek siti aja Metazone tapi bunyi berubah-ubah. Ha, keni chara nu ngadu iya. Chara chara aku ngadu iya, aku enda ngadu ba ditu. Tu guna aku ba EQ. Ha, guna aku ba EQ. Ditu aku ngubah sound iya. Enti bela ka nipis aku tiki tiki ti tu, aku tiki tiki ke atas mimit. Tu aku beri turun, tu aku tiki dua-dua. Ha, balance tu beri bela. Tu beri ku bela. Ha, beri bela ke nya. Tu beri bela. Okey, dah bunyi akan berubah. Ha. Dah tu. Bunyi tu nang ngubah ya. Kita ubah bunyi ditu we nipis tebal. Aku lah cita rasa aku lah. Ha, lain orang lain ke cara ya nak sama ke. Ha, aku suka bass. Bass tu besai. Bass aku besai ditu. Nama kebuah laban cita aku bunyi nipis. Pick up aku pick up uhh standard aja uhh pick up standard fender standard fender Mexico aja uhh original datai ari kedai nadai ubah uhh nya kebuah iya bunyi begitu. Uhh tu nitih ke jita kita nama kena anang follow aku lah enti ka follow pun nadai salah lah. Enti bunyi si tebal uhh kita tau ubah bass ditu beri nipis mimit kita pun boleh beri nipis mimit. Uhh tu chorus. Chorus aku tu bila aku kena ka nama nya uhh main plucking lagu slow iya akan diubah ku baru tone beri ku besai mimit tu tu beri ku beri ku separuh tu beri ku besai mimit. uhh Bila aku ka ngena iya solo aja ngena solo tu beri ku separuh tu beri ku besai mimit beri besai mimit. uhh Baka nya iya. Tu kena aku solo. Ya, solo lagu Iban. Nanti lagu lagu-lagu rock ni buah lah natu, natu aja lah. Ya, sound-sound lagu Iban memang ku sing natu di titu. Di titu aja bekerja. Paling mayuh bekerja ni kita ninga-ninga lagu ba saya manis, di titu mayuh bekerja. Okay. Setting-setting tu pun terpulai ngagai speaker kena aku. Nama speaker kena aku. Apa kini aku missing about mixer semua. Okay, nya aja. Terima kasih.